Selamat pagi semuanya. Hai, Ya. hari ini ada Tantan si Delana no, ndak nonjol di Sunday School. Oh iya ya, Iya, sudah lama saya nggak datang ya. ada nggak muncul Tantan ya. ini dari mana? Mau tahu nggak ada saya dari mana? Terus kamu dari mana? Saya jalan-jalan di jembatan Ampera. Kamu dari Palembang. Terus hari ini kamu sudah siap mau gabung dengan teman-teman Kids Worship untuk Sunday School? Oh, udah siap dong. Aku mau ikut Sunday School. Kalau gitu, ayo kita panggil teman-teman semuanya. Ayo, Teman-teman. Teman-teman. Selamat pagi. Selamat pagi. Ayo kita sama-sama mulai Sunday School kita. Ayo. Aku Oke. semangat ini. Ayo. Bersama Runa dan Yuna. Shalom teman-teman. Shalom, selamat pagi. Selamat pagi. Shalom, Oke. selamat pagi. Nancy, Kak Citra, selamat Iya, pagi. Kak Nathan, Dan shalom. semuanya. Teman-teman yang ada di rumah. Pagi hari ini kita mau bersama-sama memulai apa, Mas Ken? Kids Worship. Sunday School. Kids Worship. Oke. Tapi sebelumnya mari kita berdoa. Silakan Mas Ken pimpin kita dalam doa. Teman-teman, mari kita berdoa semuanya, ikuti ya. Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, kami kami mau mau Sunday School. Sunday School. Tuhan Tuhan berkati berkati ya ya dalam nama dalam nama Tuhan Yesus. Tuhan Yesus Kami berdoa. kami berdoa. Amin. Amin. Ayo teman-teman semuanya berdiri, kita mau menyanyikan. Ayo kita Sama-sama. Ayo kita sama-sama, mari bersukacita. Ayo kita sama-sama, mari memuji Tuhan. sekali lagi ya. Ayo kita sama-sama, mari bersukacita. Ayo kita sama-sama, mari memuji Tuhan. Bersama Kids Worship kita tumbuh bersama Kids Worship belajar mengenal Tuhan. Jadi anak sehat kuat, cerdas dan taat, mencintai Tuhan selalu. One, two, three, go. Ayo kita sama-sama, mari bersukacita. Ayo kita sama-sama, mari memuji Tuhan. Dari awal ya teman-teman. Ayo kita sama-sama, mari bersukacita. Ayo kita sama-sama, mari memuji Tuhan. Bersama Kids Worship kita tumbuh bersama Kids Worship belajar mengenal Tuhan. Jadi anak sehat kuat, cerdas dan taat, mencintai Tuhan selalu. One, two, three, go. Ayo kita sama-sama, mari bersukacita. Ayo kita sama-sama, mari memuji Tuhan. Mari memuji Tuhan.
teman-teman, sekarang bersama teman-teman kita akan memuji Tuhan. Waktunya Oke. untuk bersukacita. Memuji Oke. Tuhan. Ayo kita sana. Teman-teman, kita semua masih berdiri ya, Mas Ken ya. Kita terus memuji Tuhan, sekalipun gunung-gunung beranjak, bukit-bukit bergoyang, kasih setia Tuhan tetap Ada dalamku. Tetap berdiri di dalamku. Iya. Mari kita memuji Tuhan. Biarpun gunung-gunung beranjak, dan ayo. bergoyang. Biarpun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit pun bergoyang, namun kasih setiamu tak akan beranjak dariku. Biarpun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit pun bergoyang, namun kasih setiamu tak akan beranjak dariku. Tak akan beranjak, tak akan bergoyang, tak akan beranjak, tak akan bergoyang. Demikianlah firman Tuhan yang mengasihiku. Sekali lagi ya teman-teman. Biarpun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit pun bergoyang, namun kasih setiamu tak akan beranjak dariku. Biarpun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit pun bergoyang, namun kasih setiamu tak akan beranjak dariku. Tak akan beranjak, tak akan bergoyang, tak akan beranjak, tak akan bergoyang. Demikianlah firman Tuhan yang mengasihiku. Tak akan beranjak, tak akan beranjak, tak akan bergoyang, tak akan beranjak, tak akan bergoyang. Demikianlah firman Tuhan yang mengasihiku. Teman-teman, Mas Ken, Ya. kita masih semangat memuji Tuhan ya. Semangat. Kita terus memuji Tuhan dengan lagu Aku Menyanyi Bagi Yesus Tuhanku. Tuhanku. Ayo teman-teman. Aku menyanyi bagi Yesus Tuhanku. Aku menyanyi bagi Yesus Rajaku. Aku menyanyi bagi Yesus penyelamatku. Dia yang telah mati untuk selamatkanku. Aku menyanyi bagi Yesus Tuhanku. Aku menyanyi bagi Yesus Rajaku. Aku menyanyi bagi Yesus penyelamatku. Dia yang telah mati untuk selamatkanku. Yesus yang terhebat, Dia penciptaku. Yesus yang terhebat, Dia pelindungku. Yesus yang terhebat, menjadi sahabatku. Inilah hidupku hanya bagimu. Sekali lagi ya teman-teman.
mendengarkan firman Tuhan. Sekalian doa syukur. Sambil kita memuji Tuhan, hanya ada Satu Tuhan. Tuhan. Mari teman-teman, semuanya fokus ya. Kita mau menaikkan syukur kita kepada Tuhan Yesus. Hanya ada satu Tuhan, Dia yang selalu mengasihi aku. Hanya ada satu Tuhan, Yesus yang selalu mengasihi aku. Dia mengasihi aku, Dia pedulikan aku, Dia menjagai aku. Dia mengasihi aku, Dia pedulikan aku, Dia menjagai aku. Mari teman-teman, dengan sikap berdoa kita pujikan pujian ini dari awal ya. Hanya ada satu Tuhan, Dia yang selalu mengasihi aku. Hanya ada satu Tuhan, Yesus yang selalu mengasihi aku. Dia mengasihi aku, Dia pedulikan aku, Dia menjagai aku. Dia mengasihi aku, Dia pedulikan aku, Dia menjagai aku. Dia mengasihi aku, Dia mengasihi aku, Dia pedulikan aku, Dia menjagai aku. Dia mengasihi aku, Dia pedulikan aku, Dia menjagai aku. Dia menjagai aku. Dia Mari teman-teman, kita menaikkan doa syukur kita kepada Tuhan Yesus. Dia yang selalu mengasihi kita, Dia yang selalu peduli dengan kita. Kita bersyukur kepada Tuhan, menaikkan terima kasih kita kepada Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, Tuhan Yesus. terima kasih. Terima kasih. Kalau hari ini Hari ini kami bisa bersama-sama memuji Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus. Untuk kesehatan kesehatan yang Tuhan berikan bagi kami. berikan pada kami. Terima kasih juga Terima kasih juga Engkau masih menolong kami masih menolong kami saat kami sekolah, saat kami sekolah, saat kami bermain, saat kami memerlukan sesuatu. Saat kami memerlukan sesuatu, Tuhan Tuhan mencukupkan bagi kami. mencukupkan bagi kami. Makan minum kami, Makan minum kami, Tuhan Yesus berikan. Tuhan Yesus berikan. Terima kasih Terima kasih untuk orang
tua kami, untuk kakak-kakak pengasuh yang dengan setia menolong kami. Terima kasih ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Ini syukur kami Kepadamu. kepadamu. Dia mengasihi aku, dia pedulikan. Mengasihi aku, dia pedulikan aku, dia menjagai aku, dia mengasihi aku, dia pedulikan aku, dia menjagai aku, dia menjagai aku, dia menjagai aku. Semuanya ikuti lagi ya. Ya. Yesus, Tuhan Yesus, kami kami sudah mau mau mendengarkan firman Tuhan firman Tuhan di dalam nama Tuhan Yesus. kami berdoa. Kami berdoa. Amin. Amin. Kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran dan nurani, kebaikan, kesetiaan, kelemah lanjutan. Apa itu? Virus corona. Pergi. Dengar dulu. Itu kan Aku loh, Sasa ini yang datang. aduh. Kalian jangan deket-deket. Lah itu yang mau aku bilang. Aku nggak mau deket-deket sana Sati. Aduh, kok nggak mau deket aku loh? Karena sekarang yang menulari itu bukan virus. Ya virus corona sih masih ada. Virus itu lagi ada hepatitis. Ada hepatitis. Hepatitis. Ah itu ada virus hepatitis yang nyerang anak-anak. Hati-hati. Kena hubungannya dengan sapi. Sapi juga sekarang kena virus. Makanya aku nggak mau. Ini loh. Aku nggak mau makan bakso. Mana mungkin kulit sapi? Kita kan bukan dekat sama daging, kita dekat sama kulit. Tadi aku denger itu berita di TV kalau sapi-sapi itu pada kena virus. Ih, ngeri. Iya, Aku juga menyedihkan ya. aku jadi takut. Tapi ngomong-ngomong, Aku jadi sedih, Roro. Kamu bilang gitu, Roro. Loh, bukan. Bu, sebentar. Aku mau jelasin. Karena kumannya itu beneran. Nanti kalau udah selesai, kita bisa lagi kumpul gitu, Tapi aku sedih. Nanti kalian nggak mau temenan sama aku. Gimana? ya aku sebenarnya takut kalau kena sakit itu. Aku nggak mau deket-deket dengan kamu. Tapi kami masih bertemanan, tapi takut kan, tapi nggak deket-deket gitu aja. Iya, jadi sentot, jangan deket-deket kami. Tapi nggak apa-apa sih, kita denger firman Tuhannya jauh-jauhan dulu ya. Kamu tunggu, di sebelah mana? situ. Aku di tengah aja lah. Yang Ah. penting kita sama-sama ya dengar firman Tuhan ya, ibadahnya. Iya, sekarang waktunya Kak Tari. Ayo Kak Tari. Waktunya Kak Tari. Wah, 3 kok Tari. Kak Tari. Kak Tari. Oke Kak Tari. Lagi. Belum datang. Kok Tari. Kak Tari. Kak Tari. Oke, Kak Tari siap untuk bawa firman Tuhan. 1, 2, 3. Iya, Kak Tari datang loh. Kok pada langsung pergi semuanya? Gimana toh? Mana tadi Blue Bear tadi? Hei Blue Bear, kamu di mana Blue Bear? Ya,
Ya ah, Aku loh, kata teman-temanku tadi ya Kak Tari. Masa mereka tuh tidak mau deket-deket aku? Aku ya sedih Kak Tari. oh takut ketularan virus sapi. Iya gitu katanya. Tapi kamu Sasa, kamu rajin mandi enggak? Aku rajin mandi Kak Tari. Yang penting bersih, sehat, cuci rambut, mandi, pakai sabun, cuci tangan, habis makan cuci sampai bersih. Kayak gitu boleh deket-deket. Yang penting bersih, jaga jarak, nggak apa-apa. Yang penting sehat-sehat. Ngomong-ngomong, kalian pada takut hari ini kena penyakit? Iya. Kalian semuanya takut? Iya. Kami Oh. takut Kak Tari. Gimana nih Kak Tari? Oke, ngomong tentang takut, Kak Tari mau ajak temennya Kak Tari juga. Sisi, ayo Sisi. Oh, Sisi juga mau dengar firman Tuhan. Sisi mau dengar firman Tuhan. Ayo Sisi, siap-siap cepet-cepet Sisi. Gitu loh, Sisi udah siap? Aja, aku tadi tuh nunggu-nunggu, nggak ada yang gendongin aku. Gak ada yang gendong, harusnya Nancy yang gendong. Oke, sekarang Sisi dan Bluebear Ya. dan juga Sasa, kita akan sama-sama dengar firman Tuhan. Tadi Mas Ken sudah pimpin dalam doa ya untuk dengar firman Tuhan. Iya. Hari ini tuh firman Tuhannya tentang Tuhan Yesus meredakan angin ribut. Ternyata yang takut itu nggak hanya Sasa, nggak hanya Bluebear. Sisi takut nggak? Aku sekarang nih ya takut loh kena itu virus hepatitis. Kayak Ruru aja bilang hepatitis. Hepatitis. Iya, hepatitis misterius. Hepatitis misterius. Ya. Kayak gitu loh. Hepatitis misterius. Loh, Itu singkatannya hepatitis. Ya wes. misterius. Sekarang ayo fokus dengar firman Tuhan. Kita mau sama-sama perhatikan Tuhan Yesus mendengarkan. Tuhan Yesus meredakan angin ribut. Heh, Bluebear, kamu sudah siap untuk dengar firman Tuhan? Dah siap. Terus kamu kayak Sasa tadi yang ketakutan kena virus. Kok kamu menghilang toh, nggak kelihatan itu loh tenan-tenan. Kamu aja sembunyi. Kamu Takut. kamu muncul loh, kamu ditarik tenan-tenan. Mukamu dicari Bluebear. Ya. Jangan takut. Jangan takut, Tuhan Yesus bisa meredakan angin ribut. Bluebear, mukamu mana Bluebear? Iya, gitu. Ayo kita sama-sama lihat ya Bluebear ya. Sama-sama kita lihat ya Bluebear. Baik, Sudah siap? ya. Oke. Sudah. Oke, pencet remote-nya. Kita mau sama-sama perhatikan filmnya. Bagaimana Tuhan Yesus meredakan angin ribut. Oke? Siap? Oke. Bluebear hitung sama-sama ya. Dengan Sisi ya. 1, 2, 2, 3, 3. 4. Lah keempat. Ulang. Hitung tuh 1 sampai 3 tok. 1 sampai 3 aja. 1, 1. 2, Bluebear mukamu hilang. 1, 2, 3. 3. Oke. Pada suatu kali, Yesus mulai pula mengajar di tepi danau. Maka datanglah orang banyak yang sangat besar jumlahnya mengerumuni dia. Dan ia mengajarkan banyak hal dalam perumpamaan kepada mereka. Sehingga ia naik ke sebuah perahu yang sedang berlabuh, lalu duduk di situ. Sedangkan semua orang banyak itu di darat, di tepi danau itu. Pada hari itu, waktu hari sudah petang, Yesus berkata kepada mereka, Marilah kita bertolak ke seberang. mereka meninggalkan orang banyak itu, lalu bertolak. Dan membawa Yesus beserta dengan mereka dalam perahu di mana Yesus telah duduk. Dan perahu-perahu lain juga menyertai dia.
Terjadilah taufan yang sangat dahsyat. Dan ombak menyembur masuk ke dalam perahu, sehingga perahu itu mulai penuh dengan air. Pada waktu itu, Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam. Maka murid-muridnya membangunkan dia dan berkata kepadanya, Guru, kau tidak peduli kalau kita binasa? Ia pun bangun, menghardik angin itu, dan berkata kepada danau itu, Diam! Tenanglah! Lalu angin itu reda, dan danau itu menjadi teduh sekali. Lalu ia berkata kepada mereka, Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya? mereka menjadi sangat takut, dan berkata seorang kepada yang lain, Siapa gerangan orang ini, sehingga angin dan danau pun taat kepadanya? Nah, Sisi dan juga anak-anak, tadi kita sudah sama-sama lihat ya cerita firman Tuhannya hari ini, bagaimana Tuhan mampu berkuasa meredakan angin ribut. Angin ribut. Angin ribut itu maksudnya angin tadi, angin yang sangat kencang sekali, yang mau menenggelamkan perahunya para murid dan juga yang Tuhan Yesus ada di dalamnya. Ya kan? Bener nggak? Ingat nggak tadi Sisi? Ingat sih, aku ingat. Iya ya, bener. Jadi anak-anak, hari ini kita belajar kalau angin ribut itu diredakan oleh Tuhan, kita belajar, kita diingatkan bahwa Tuhan Yesus kita adalah Allah yang berkuasa, bisa menaklukkan angin ribut ya. Perhatikan ya, Tuhan bisa menaklukkan, memerintah angin ribut itu untuk tidak ribut. Yang ribut diam. Yang ribut diam. Biasanya gitu ya. Kalau anak-anak lagi Sunday school, Kak Tari bilang, ayo anak-anak fokus, anak-anak duduk tenang, anak-anak. Kadang-kadang anak-anak tetap aja nggak obey, nggak taat. Tapi Tuhan Yesus waktu berkata kepada angin ribut, diamlah, tenanglah. Angin itu taat kepada Tuhan karena Tuhan berkuasa. Anak-anak, Tuhan Yesus kita, Allah yang hebat, alam ini taat dengan Tuhan. Kita juga belajar menjadi ciptaan Tuhan yang taat, dan Tuhan itu berkuasa. Angin ribut bisa dibuat tenang oleh Tuhan. Angin ribut yang mengamuk itu, nah murid-murid yang sedang ketakutan, mereka pikir guru kita akan mati. Wah, ternyata nggak mati tuh, karena di situ ada siapa? Ada Tuhan Yesus. Betul Sisi. Ada Tuhan Yesus ya Kak Tari? Iya, ada Tuhan Yesus. Saat ada Tuhan Yesus di dalam perahu itu, sebenarnya kita juga ingat kalau ada Tuhan Yesus sekalipun di situ Tuhan Yesus sedang kecapean ya, sedang tertidur. Tuhan pasti nggak akan biarin murid-muridnya itu. Tuhan pasti nggak akan biarkan murid-muridnya tenggelam. Anak-anak ingat ya, ingat ada Yesusku. Ingat Dia menjagaku. Tuhan menjagamu, tak perlu takut sebab Dia menjagamu. Ingat
ingat Dia sertamu. Tuhan Yesus besertamu. Tak perlu takut sebab Dia menjagamu. Tuhan menjagamu. Tuhan melindungi murid-murid dari angin ribut. Tuhan juga melindungi anak-anak Sasa, Ruru, Bluebird. Semua kita dijaga oleh Tuhan Yesus. Anak-anak, saat kamu di rumah sendirian, tak perlu takut sebab Yesus jaga kita. Tidak perlu takut anak-anak. Tuhan tidak terlihat, tapi Tuhan itu berkuasa menjaga anak-anak semuanya. Menjaga kita dari sakit penyakit, menjaga kita dari hal-hal yang membahayakan. Anak-anak, Tuhan mengutus malaikat-malaikatnya menjaga kita semuanya. Jadi anak-anak, saat mati lampu, lagi tidur nih, tiba-tiba mati lampu, anak-anak ingat apa ya? Ingat, ingat ada Yesusku. Ingat, ingat Dia menjagaku. Ingat ada Tuhan Yesus yang menjaga kita. Tidak perlu takut. Tuhan Yesus menjaga murid-muridnya saat ada angin ribut. Angin ribut yang ngamuk, yang mau menenggelamkan, diperintahkan Tuhan, diam. Langsung angin ribut itu tenang. Dan murid-murid aman. Murid-murid selamat karena ada Tuhan Yesus. Anak-anak, mari kita bersama-sama berterima kasih untuk firman Tuhan hari ini. Oke, mari kita belajar percaya ya anak-anak. Tuhan Yesus menjaga dan melindungi kita. Ayat hafalan kita dari mana Kak Tari? Oh iya, sip. Ayat hafalan kita dari Yesaya pasal 41 ayat 13. Yesaya pasal 41 ayat 13. Oke, mari kita bersama-sama berdoa untuk firman Tuhan. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih untuk firman-Mu hari ini. Anak-anak dan kami hamba-Mu diingatkan untuk percaya kepada Tuhan. Percaya bahwa Tuhan bersama dengan kami, menjagai kami, melindungi kami, menyelamatkan kami. Terima kasih Tuhan Yesus. Berkati anak-anak untuk terus bersemangat menghafalkan firman Tuhan yang menjadi penolong kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Oke, Tuhan Yesus memberkati anak-anak semuanya. Sampai jumpa di Sunday School selanjutnya. Teman-teman, kita akan memberikan persembahan. Kita akan memberikan persembahan, berikan yang terbaik untuk Tuhan. Kita akan memuji nama Tuhan Sambil memuji Tuhan, Hosana. betapa baiknya Engkau Tuhan. Hosana,
Sekarang kita akan berdoa persembahan. Semuanya ikuti sekali lagi ya. Tuhan Yesus, kami sudah memberikan persembahan. Hari ini kami belajar dari peristiwa Engkau yang meredakan angin ribut. Kami belajar dari murid-murid supaya tidak takut. Kami belajar untuk percaya, Tidak takut pada Engkau. takut pada Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin. Adik-adik yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kita akan berdoa. Oke, Kak Nathan yang akan pimpin kita dalam doa ya. Kita akan berdoa syafaat bersama, tapi Kak Nathan yang akan pimpin ya. Mari kita berdoa. Ya Tuhan, kami bersyukur hari ini Tuhan masih menolong, Tuhan masih melawat kami, Tuhan terus mengasihi kami. Kami bersyukur ya Tuhan. Hari ini kami berdoa untuk bangsa dan negara kami. Kami rindu Tuhan menolong dan memberkati bangsa negara kami. Secara khusus untuk persiapan pemilihan presiden, Tuhan tolong supaya keamanan yang ada boleh aman, kondusif, dan kami tolong memberkati setiap jajaran yang menjadi kekuatan bangsa negara kami. Tuhan tolong mereka supaya berikan hikmat kebijaksanaan dalam memberikan keamanan, kenyamanan bangsa negara kami. Kami juga berdoa supaya pemimpin-pemimpin yang memikirkan untuk pemilihan presiden, Tuhan berikan hikmat kebijaksanaan mereka supaya persiapan pemilihan presiden ke depan boleh berjalan dengan baik. Kami rindu semua karena Tuhan. Dan kami berdoa juga untuk kami semua anak-anak, Tuhan berkati secara khusus dalam menghadapi virus corona, hepatitis akut misterius ini. Kami tidak tahu ya Tuhan, tetapi kami yakin percaya Tuhan menolong kami semua secara khusus untuk anak-anak. Berikan kesehatan, kekuatan. Tuhan lindungi kami semua ya Tuhan, supaya kami tidak terkontaminasi oleh virus ini. Jikalau ada saudara kami atau teman-teman kami yang sudah terkontaminasi oleh virus ini, kami rindu Tuhan menjamah, kami rindu Tuhan menyembuhkan, Tuhan memberikan kesehatan kembali kepada mereka. Terima kasih ya Tuhan. Kami juga berdoa untuk orang tua kami yang selalu menjaga kami, mengasihi kami. Kami rindu Tuhan berikan kesehatan, kekuatan, pekerjaan usaha mereka terus diberkati Tuhan. Iman mereka juga boleh bertumbuh di dalam Tuhan. Kami juga berdoa untuk kakak-kakak Kimorsid yang setia membimbing kami juga. Tuhan berkati mereka dalam setiap pelayanan keluarga, kehidupan mereka Tuhan berkati. Dan berkati kami semua, baik masa pertumbuhan, baik masa dalam pendidikan, Tuhan berkati kami semua. Ini doa kami, di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berucap syukur kepadamu. Amin. Anak-anak yang dikasihi oleh Tuhan, semuanya yuk bangkit berdiri ya. Angkatlah kedua tanganmu, arahkan hatimu kepada Tuhan dan kita terima berkat dari Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Puji Tuhan. Kids
Worship semuanya. Hari ini kita sudah selesai Sunday School-nya. Kids Worship sehat, kuat, cerdas, taat, cinta Tuhan. God bless you. Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa Sabtu ikut Kids Worship Rumah Penjuna.